Caranya kita buka dulu ya, kita buka ya. Bukanya memang nggak susah. Terus aja sambil tambahkan cheese spray pewangi. Aku sengaja kasih cheese spray agar soalnya nggak punya essence ya teman-teman. Itu terus sampai semua. Nah, kita aduk ya teman-teman. Ada warna oranye di sini teman-teman. Apa kan nanti kan tambah warna ungu kan warna tua. Kuningnya pasti kalah. Terus aja tambahkan terus dan kita sini gitu kan sini terus aja tambahkan, terus kita tambahkan lengkop. Lengkop ya teman-teman. Aku colek pakai tangan lengkopnya. Aku colek lagi sedikit segini aja ya. Susah banget teman-teman. Udah. Nah, udah diaduk sampai merata. Terus aja. Nah, aduk terus ya teman-teman. Kita mau aduk-aduk terus. Teman-teman aduk aja terus, aduk-aduk sampai rata, sampai kayak bagusan gitu ya. Aduk terus, tambahkan pewangi karena aku lebih suka pewangi. Enak banget wanginya. Nah, ini kayaknya udah merata gitu ya. Udah merata kan? Tuh, tambah dulu ya. Oh my god. Udah pas. Kita taruh dulu warnanya. Aduk. Merata. Warnanya bagus banget warnanya. Kelihatan nggak teman-teman warnanya? Aku cari tempat yang lebih kelihatan dulu ya. Nah, ini kelihatan nggak warnanya? Aduk aja sampai merata. Jika sudah, tambahkan gong. Ini gongnya aku tambahkan ya. Tambahkan aja langsung. Wih. Langsung tambah banyak soalnya seperti itu nanti kita tambah gong. Gongnya ditambah daun semua. Biar cepat merata. Ini aja. Terus aja tambahkan. Soalnya ini kan lumayan banyak. Terus ada aduk ya teman-teman. Maaf, di sini rame banget. Aduk. Ayo. Aduk. Udah mulai menggumpal gitu ya teman. Aku ini tambah lagi karena aku takut gak jadi gitu bukan. Udah mulai membersihkan wadah.
warnanya ungu, ya warnanya. Ini dia. Tapi bedanya ini warnanya lebih tua gitu. Ini sedangkan ini sedikit, ini lebih. Mau campur gak? Campur aja ya. Aku mau tambah warnanya lagi. Karena aku lebih suka warna. Nah, jadi terus diaduk, ada warnanya di dalamnya ya teman-teman. Aku suka banget deh sama ini. Tapi masih sedikit. Tapi udah final teman-teman. Ini udah final. Dan kalau kalian suka jangan lupa like, comment, share, dan yang paling terpenting subscribe, dan kalian tekan tanda loncengnya ya. Aku pasti akan bikin video yang lainnya, tenang saja. Dan ini aku mau mixing atau campur-campur gitu. Aku mulai warnakan teman-teman, beda. Ini ungu tuh. Beda. Tapi aku lebih suka ungu yang ini daripada yang nanti kita lihat hasil yang didiamin 5 hari gitu ya. Aku bakal kasih video hasil didiamin 5 hari. Cuma aku tidak langsung kasih di video di sini. Jadi tunggu aja. Atau 1 minggu kalau bisa ya. Seminggu. Ya aku juga belum tahu. Karena aku tuh kalau main HP pastinya aku tidak bisa main kayak hari-hari gitu. Cuma aku biasanya cuma mainnya hari Minggu teman-teman. Ya karena nggak boleh kan sekarang kan harus fokus belajar, nggak penting HP gitu katanya. Jadi aku harus bikin video-video sekarang, insya Allah hari Minggu terus. Gak tahu insya Allah juga. Aku cuma bilang insya Allah. Dan kalian subscribe channelku dong, biar aku lebih semangat bikin video-video yang lainnya. Bagus gak? Ini warnanya. Coba kita lihat dulu. Cuma di kamera ya, efek kamera ternyata cuma efek kamera, jadi warnanya agak halus.